Agung Istri. Angob yukti titiang neked ring sapamedal Palungguh Cokor I Déwa makadi mangkin. Yan nyirgamayang titiang risasan Ida Sang Hyang Aji Saraswati sané mapalemahan ring anggan Palungguh Cokor I Déwa. Bibi, titiang Ratu. Nang mai malu, Bibi. Inggih, durus-durus Ratu, titiang wantah sairing. Bibi, risasukat Bibi ané ngiringang gelah dini di puri, Bibi setata ngaénang kayun gelah ledang. Apa ja ané titahin gelah, Bibi setata bakti lakar nglaksanayang. Yén dadi idih gelah, pang kanti kayang pungkas bakti Bibi kapining gelah. Kéto masih ring linggih Ida Anaké Lingsir, aji gelah Bibi. Inggih Ratu Déwagung Istri. Punika wantah samedaman titiang dados panjua. Wantah setata bakti ring linggih Cokor I Déwa, taler ring linggih Ida Anaké Lingsir. Riantukan Ida Anaké Lingsir kalintang suéca ring sikian titiang. Saking cerik titiang sampun polih nunas paica iriki ring puri ngantos mangkin. Tur mani, sampunang Palungguh Cokor I Déwa sumangga, baktin titiang katur kantos luwuhan ring Palungguh Cokor I Déwa. Sakémaon Ratu Déwagung Istri. Bibi, nang nguda adi meleh nang suitan Bibiné. Mirib gelah ada pelih raos, Bibi. Nénten kéto. Yén Ratu Déwagung Istri sampun perhatian. Ayu. Niki ampun rakan Cokor I Déwa. Sugra titiang. Ratu Déwagung Istri Diah Ratnawati. Nang kénkén Déwagung gelah, Bibi? Aduh, suba kemi, cerewet, ceprangak titah titiang, sepanen titiang matur, sepanen titiang ayah, sebibih titiang ampun cemesa. Sing ja ada kéto, Bibi. Bibi kadén suba nawang, dua bhinéda di gumi néné sing dadi palasan, Bibi. Gelah masemeton sareng kalih, ngiring Ida Agung gelah Diah Ratna Banyu. Yadiastun kéma agung gelah, pepes dukain anaké buka Bibi. Sakéwala Bibi, sujatiné, ma agung gelah, nak sayang pesu pining gelah. Kéto masih tekéning Bibi. Nah, né jani dua-dua Bibi gén ngajung. Yén suba beneh gén Bibi ngajung. Apa jani tagih Bibi? Pasti lakar kaicén Bibi. Mok gelah to nak demen ajung Bibi. Demen jungjung, da nyanan Bibi tungkas. Pastika Bibi lakar sayangang. Sing ada lemah telu Bibi. Kénten to. Nggih, nggih, sakadi asapunika duang titiang to. Sakéwala Ida Raka nak sayang-sayang menang gitu. Nang kénkén sayang-sayang menang. Ih, ya, usah-usahna titiang alus-alus tengah. Kéwala cak titiang ke titiang. Nggih, sané mangkin kal ajum-ajum titiang, kal ajum-ajum titiang, sida sira muni icén titiang mumpung siki, mumpung teng sinapi niki. Nikmat tiang. Kéto suba Bibi, mirib né jani ma agung gelah sampun matani. Sampun minab niki to, jam niki mangkin. Ten mangkin jam, jam penonton. Jam kuda niki mangkin nggih? Jam 10. Sia, 10, sia. Oh, sampun minab niki to sampun. Sampun wénten petang tangiang sing nika. Idepon sira nika sampun minab niki to sampun, sampun. Nah, yén kéto Bibi jani jalan ngiringang gelah, mangda prasida gelah kacunduk sareng Ida Agung gelah. Inggih, durus-durus Ratu, titiang wantah sairing. Kekéné, kekéné. Asané cang jani ké nang igal drama. Kéné potong cang igal drama, kalau celéng beteng kéné. Cati né, oh. Tapi sadurung nganter ké Om Swastiastu. Swastiastu, Ibu. Swastiastu. Swastiastu. Aduh, demen ati katurang ayah niki malih to. Ini luar biasa. Berek kadén tiang sing ada nak mabalih kal jani. Ternyata ramé antusias luar biasa. Ini to. Mara pesu kan tiang to, tuh, Déwa Ratu. Begosip tiang kén ibu-ibu, ah. Kéngkén di kadén, oh. Makerah ati ibu-ibu dauh né ngetarang tiang. Wak, wak, boleh, wak, di pesuné loh apa muani, loh. Mara macelep kén tiang dini sing baang kén sapa né. Srét, kata misi duta Gianyar, kata tiang. Stop, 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 Bu, stop, kata. Dua nang kacau, dua nang. Apa ya kadén? Ampura Bapak, yang istri céwék. Coba cek, pasti wék. Jani céwék, dan jani semangat cantik. Coba cek, pasti makatik. Aduh, sing kéngkén, sira tan uning. Hah? Dah macam-macam ajak nak bencong ah. Oh, macam-macam dia nak. Ni kéné-kéné sados tiban cepok lekan. Apa ngawé nang kéto? Oh, nyén sing nawang Ida Sang Hyang Widi. Sang Hyang Widi Wasa praragan lanang ten, praragan istri ten. Oh, cang ba Sang Hyang Widi. Nyén ada bani. Nyén ada bani. Aduh. Déwa Ratu, luar biasa antusias, napi malih panitia sané nyanggra tiang mriki to. Maretung kata tiang mriki besambut, durus niki, tempat beriasnya di bawah. Macelep tiang ka tongos mapayas, pih Déwa Ratu. Satu pragina telung gelas maan kopi, telung gelas maan téh. Kondén teka jaja kotak, teka nasi kotak, teka pejati, teka roko, teka minum magenepeng. Bas sigap-sigap onyan dini panitia. Ungkul nang tiang sibuk mapayas, kondén bakat amai ngal sisa dengan ya. Nah, tanyanya layang apa, tak semangat. Ibu, bau rauh, Bu. Ampeleng tuni, Bu. Kan makta wédang. Aduh. Demen ati mabalih sareng Ibu Gubernur, yén kéné undangné gedé asané maan amplop jani. Aduh. Yang penting masyarakat sami terhibur, biar tiang kudiang, biar tiang ora bencong sing kéngkén. Biar pén tiang bencong, yén sing tiang nglestariang budaya nyén buin. Saja sing kéngkén kadung tiang sing dadi nak muani memerankan to, sing dadi, ah, sing kéngkén. Yén, oh, kadén onyang nak lo kalau nak igal arja. Kalau onyang igal drama. Kéné. Kéné-kéné besopak ati. Pidan kéngkén ada kadén cang ai. Bang cang dong pancing, ke kulit korék jemah. Kéné bedadéné cang. Minab mémé tiang pelih pidan. Dugas tiang 3 bulan. Kucit buang ngono guling. Kéné bedadén. Mé. Aduh. Pamai dini bang. Ampura. Yén beliné niki ngisiang HP pink, baju pink niki, mara cocok dados tunangan tiang. Apa ngawé nang kéto? Patuh potong. Ada konten spesial untuk kamu, sayang. Canang geten meraka manggis meli salak di Bedulu. Saja beli sitang cara linggis sakéwala bawak benceng si bulu. Aduh, yén kanti tiang té juang kén beli, oh. Makuus gumi Bali, eh. Kanti tiang ngidih kén beli to lén panak tiang. Penyu panak tiang. Aduh. Kéné suba demen ati. Ya, dekat wani, Bu. Aku Napi nawang titiang. Ari sukate titiang dados wang jero riki. Sak iba kena diluk jani. Aduh, kawéntené titiang mangkin riki ten kénten. Iringan lantas niki Dwagung Istrin titiang ring Puri Manik Banyu. Dwagung Istrin titiang niki nak maraka rai. Sané alit kan duh Déwa Ratu jegég sing kodag-kodag doang. Ni bebensin. Mok ni. Palem botol ni. Ini contohnya. Ni bebos yang nenek nah. Pait mekilit. Kéngkénné cara apa yo diapik ni. Dikit-dikit juga. Banyak banget, eh. Ampura niki, undangan titiang semeton tiang makasami, nak wénten ngodal, lone mangkin. Asalné wénten calonarang, lone nggih. Pak, bisa ada calonarang, lone nenek. Ensap kurang atur segan gedé. Kucit kucuané bisa lem, mai. Amah, amah, cang gateh, amah. Kucit kucuan, palem botol. Aéngnya bengi. Napi tiang mawen mabaos kénten? Eh, mabaos. Eh, ngabet ni nyuklang bungut ni. Nah, sing dadi basa kasar. Kak, ni pelih pengertian sebenarnya. Itu sing maksud ni. Dadi memunyi kasar, walau pang sesuai dengan sikon, situasi dan kondisi. Dija patut anggon, dija sing. Yén mabasang gedeg, ya kan? Patut cang ibu kai sing kéngkén. Jani bungut ni alus ini kena. Yang kéngkén kagé bisa. Basa alus yang oleh. Sugra mabén awak titiang Ratu, Dwagung Istri ring Palungguh Cokor I Déwa. Oh, bisa aja basa alus. Basa kasar, ai cicing kena. Lem, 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 bungut lem. Pada amore, udah munyi kasar-kasar, pada di penyeruan. Nyén yang ngaku déwék aja, Pak. Dot, napi tiang ngawen kénten? Kadang pasang dia. Apa kan pedagang? Kadang pasang dia. Gajah ni sing man. Tahu. Man. Para pedal, Palungguh Cokor Déwa. Hah? Mau kisi-kisi, Bu, ah. Iya. Nih, mau pada surat nih, gitu. Bu, dong orang-orang mémén dia jadi dia nu oleh gaé, eh. Siap monyet. Ini dadi penyeruan. Nyén orang-orang gitu. Oh, Ibu, tuh. Kan orang gitu. Suap, suap, orang pada surat itu. Basekan bener surat ini di Facebook, kayak malu tuh. Dah, nah gitu, naé. Jadi status dia dadi penyeruan. Oh, gitu. Ngerti, Bani. Yang ada anjing kayak teflon. Yang kayak teflon. Pantes. Teflon. Teflon. Buntel ya. Ah, ampura. Bang, bang semeton niki tatas tahu, tatas uning, ten kénten, nah. Perkenalkan diri dumun. Sing perlu, sing sih. Dan apa ngaten pangerti? Gek teflon. Wah. Pang uning sejarah nih. Ah. Adi tiang bisa madan gek teflon. Nah. Yén teflon nika kan buner. Ah. Melengis yén nak lung nika kan. Nangon-nangon ngaé taluh dadah tuh. Yén sing tek Dwagung Istri becak cuing pet. Kénten, kénten maksud tiangé filosofinya. Teflon. Teflon, yén teflon itu bulat melengis. Yén nak lut kan mukanya bulat glowing melengis. Glowing, ah. Yén tiang lén bulat glowing tapi ada katikné. Oh, madan teflon. Teflon. Yén to kan katikné dadi anggon ngoréng. Ah, siang. Tiang kan mategul. Kan bisa. Bungut di merusak. Ajak madung pulas. Kalau bangun lagi ngamah. Ini, Bu. Aduh, aduh, Agung Istri. Apa? Tapi nawang tiang dumun mriki, nah dumun, ah. Ini main dancang dan main. Sing. Pas dengah, pas dengah cang ngatur ngayah kal ngigal ini, saat ada di buat di liku. Aja ya tuh. Aduh, Agung Istri. Tapi nawang titiang éling, apa lu mau déwék ya? Akéh madué kabisaan. Ni dot ngalih gaé. Nggih. Ngalih gaé pang pis prajani. Nggih. Gampang. Gampang napi? Cang sing uang ide. Oh, kénten. Jadi kéné cara. Banyak calung wa ordo sing gitu. Nggih. Pang prajani man ngalih gaé. Nggih. Segala yadnya pasti ada kesenian. Oh, kénten. Ini sangat deh drama gong banyak kan ngomongin liu nak mau balik. Aku ampun muda ini. Drama gong niki duta Gianyar kan di jam putus semangat. Nih, élingnya niki ampun muda bejak mone mau balik. Dia mau balik kan ingat mupahnya. Pas, pas. Nah, jadi ini caranya pang ngelah bener kegiatan, pang terbukti, pang sing ngomong ya ngajak seni budaya. Nggih, Bu, kénten. Jadi sebagai generasi harus pang bisa nular. Kénten. Pang punapi maksud? Saatnya saya menduplikasi sekarang. Oh, kénten. Ah, gitu. Jadi jangan kéné ya. Apa deh kayaknya? Kéné carané. Lah, né kan barong luh bado. Topéng luh bado. Bado. Ini deh sih. Apa? Arjo gaé. Arjo. Arjo gaé. Oh, pang, ini pang bisa nggih. Arjo. Tiang, atu dados mémén tiang ceritané. Jadi mémén, mémén kamu, eh. Oh, kan béda malih, ah. Béda malih, ah. Orang tiang, atu dados mémén tiang ceritané mula saja, dah. Nah, nah, yang tadi mémén nih. Atu dados mémén tiang. Ada, yang di Arjo apa adané mémén itu? Limur. Oh, limur. Atu dados limur. Men, Nyai? Tiang dados dirai nih. Oh. Yang panak nih, panak nih. Panak dirai. Yang jabo nih, jabo. Ah. Jabo jangan lupa Agung Istri, ya. Oh, iya. Dalam hal ini nak latihan. Nak latihan ceritané. Nah, begitu. Jadi désa malu. Désa malu. Nah, begitu. Ada payah, iya, mayas, demun. Nadak ini apa jadul gitu, Kang Wang, nah. Nggih, tapi nak atu nak kénten cerita. Nadak nih orang itu. Nggih, tapi nak atu ceritané dados pengepul nyuh. Saudagar nyuh. Saudagar nyuh. Yang lah mémé, dados saudagar nyuh. Oke, dalam ceritané. Dalam cerita. Sudah sama lu. Sudah sama. Yang mau payah. Nah, nah, petau kan tinggal. Ya. Nah, tiangé siap, eh. Tiangé siap, bukan aja ini apa? Ini, ini sih bagus kita apa? Ini mas. Tenang, ya, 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 yang derai. Nih. Apa main? Gambar, gambar. Munyi manis bakat gogong. Sing madaya. Nak geginané tuah ngalih nyuh. Nak madagang nyuh mémén tiangé. Kadang duang keri makta nyuh. Kadang telung truk makta nyuh. Sambil magending. Suba makelo tiang kedidian. Hidup sepi, sing ada nyayangin. Sing ngidang sirep, sing. Nih, nak udah-udah, ada cang ini, nah. Aduh. Né dasar ngelah mémé, kita kadén lakon yang ané suud mapayas jani. Nak liu, nak kal ngorder. Aduh, Déwa Ratu. Eh. Mé. Eh. Mai, Mé. Dong sing amat-amat suka liu paidepan. Mémé, mriki nah. Antiang mémé malu ditu cening ayu. Inggih, terus, terus, medal, Mé. Mai nah, Mémé nu nengkleng di pempah. Kemudian nengkleng. Mémé. Apa gedé, Nyai? Wéh! Aduh! Mé! Hah? Bojorin tiang. Ampun ja niki tiang palungut Kori Déwa dados mémén tiang mapayas limbur. Ados kampil anggon saput. Bo paling ngaling-ngaling saput. Né lah pada gabahé kajemak nasi. Né baget, Man. Belum sing ada. Begitu? Daksina tenggo ngenyek. Aduh. Kéngkén, Mé? Ada linuh, Mé. Linuh kéngkén, Mé? Ada linuh, Mé. Linuh apa? Ada yang ngejar tadi. Sing linuh. Men. Asam urat pesu. Duh, Déwa Ratu, cening. Wong kéto ké cening ayu. Dadi anak bajang. Yén dadi ban mémé ngidih. Nggih. Ané sugih anggon kurenan. Aduh, tiang tan milih tan, Mé. Nyak sugih, nyak rasa yang penting bagus. Alih sing tiang. Bagus sih alih, Nyai. Nggih. Ngantén pit, Nyai. Nggih, Dan. Maklentung kukulé. Nggih. Mayah ni pesuan-pesuan. Hah? Cinta anggon mayah. Nah. Da nyi mikir tresna. Man? Yang penting pipis malu. Yén suba Nyai sugih di pisaga, man, mémé tretes-tretes. Sekondén nganu tretes-tretes, nah, sebenin malu. Eh, sugra kéto, Nyi. Eh, melang, nah, dadi liwat polon biasa aja kéné. Eh, ngajak mémé nyi bani-bani. Kéngkén. Da nyi bani kena tua. Kéngkén. Yén sing ada mémé, ada Nyai. Yén sing ada cang, ada nyi. Hah? Mémé bisa ngaé nyi, nyi bisa ngaé mémé. Sing ada cang, ada nyi, kéto. Yén sing ada cang, maan nyi ngigel dini. Hah? Wajah cang nyi ngigel dini nah. Pak daripada cerot celeng betek kula anu juga. Belum nyi masak. Nih, ada nih tadi anggon ngigel kan nih? Mat? Multifungsi. Multifungsi ya? Sudah anggon ngigel kan tadi sudagar nyu. Nggih. Di jalan, di jalan nih. Oke, oh, dah. Langsung ngajak, langsung ngajak wadah rongsokan. Oh, langsung ngajak wadah rongsokan gitu. Nyén jang ura-ura plastik. Ini bangun jang wadah. Oh, oh. Nyén bani ura-ura plastik. Gitu. Kain pragina dadi pemulung. Nah, yén sing ada nang ngalih ngigel, né banyak magaé. Ujung juga. Ada dekat kena sebol cangkem aku. Bodoh. Mian ni nganggon gaé. Nah, kan sing kéngkén nak nganggon alih gaé. Bén ani kan ada nak ngupah. Bang ai bener bondrés. Ai bondrés adané. Drama pangelah, Harjo pangelah, Prémbon, Calonarang, bondrés. Ngaé bo kéné manajemen. Manajemen. Adané bondrésé bondrés ménak. Ménak, é? Méméné ngajak anak. Ada. Coba, mana lancar keseniané. Ini nawang muliané dadané seru madué karya nang andén ngotono. Bulanin. Ujian tempat kumpul. Hubungi www.bondresmenak.sugih. Jangan kalau kampil. Genit, wah. Kénten kenapa dulu nah? Aduh. Kénten tuh santun-santun nah. Nah, kan mau gitu, kan mau gitu. Ini celep jadi. Ini nawang kadang kan dari Peranun. Oh, ayo deh. Bayang, bayang, bayang. Bayang apa? Juga bayang kadéna. Ini nah. Apa nawa titiang Agung Istri? Nak anggon magogonjang pang kayun gén Ida Dané Ica. Inggih. Yén bo Ida Ica sareng sami sing tau uluk-uluk ada ya. Apa nawa titiang matur dumun ring Palungguh Cokor I Déwa Déwa Agung Istri? Duh, Bo. Kawéntenan titiang. Dados ring uning titiang ngiring Palungguh Cokor I Déwa. Kan uling paban tiang nu bélek sampun tiang ngiring titiang. Sing nu bélek, uling nu karo getih, nu bélek terang. Jani ki. Kénten ja tiang matur. Ni bening ngranaang gelah suku wirya. Nggih. Dadi penerang. Setata ngaéna kayun gelah liang. Kéwala gelah masemeton aja yadi. Inggih. Ada yang ijo. Agung Istri Windusari. Ah. Yén sakal ada bebaosan yén yaji. Ampun. Jani, ijo ada yang aneh. Ampura titiang Agung Istri. Hah? Yén sapuniki indik galah né. Biasa né nak Agung Istri Windusari ring tetamah né. Oh. Aneh. Dia yang repot kata terus. Aduh, aduh. Jegég sayang, Déwa. Aduh, dija ngalih. Kemar, kemar. Ah, kemar ya, Kak. Kemar. Kemar. Siki, segar siki, gelem siki, kéto. Bungut di segar siki, gelem siki. Dadi, Dok, dadi. Aku punapi niki ada sungkan. Sungkan, nggih, nggih. Adi Agung Istri, Windusari wau cantik, cakep, sehat. Aduh, aduh, sinampura, pét malih jebos, wau seng drama gong, eh. Hah? Numbas, yénan kénten séla kuduh. Kok cuma kikir simbuh kena niki. Wah. Coba, iban ji suén malu. Adi Jegég. Napi, Wa Agung? I Déwa tuah pangantengan keneh moké. Mbok pinaka panyelegi ja Ibu Agung sané sampun déwasa. Kéngkén ja Ibu sayang kén Ibu. Mbok kéto pasti nyayangin anak Déwané, Adi. Suksma, yang banyak, Ibu Agung. Yén dadi kan, danya dadi ayu wéna melahang anak dana. Né jani mapan ada baos sudah makin mesin. Jalan tangkil malu dina. Ih, titiang ngiring, Bu Agung. Eh? Yang cara apa kada bungutnya ke makan ke bokok gitu. Eh, pada nyanyi. Sampun. Belakang tangkil lagi Haji. Eh, durus titiang sareng. Nggih, nggih. Kirang semeton tadi lagi. ring Wéda Paciné. Déwagung, sayuwaktianga titiang ngeton buat kawibawan Palungguh Cokor. Sakancan pamelahan kabecikan iriki ring jagat. Kasur sangkaning Palungguh Cokor I Déwa ngamel sané mawastu Catur Wéda. Paman, inggih titiang Ratu. Misi nyén buka atur Paman. Ada né gelah pinaka Sang Angwirat pamekasné dini di Puri Manik Batu. Kerta ikang jagat. Raharja ikang. Nyén ada mirib para panjaké bani lempas kapining titah gelahé Paman. Sayuwakti Ratu Agung. Sami panjaké bakti ring linggih Palungguh Cokor I Déwa. Punika taler Palungguh Cokor I Déwa suéca panjak. Yén amunika suécan Palungguh Cokor I Déwa, kadi rasa pawayangan Palungguh Cokor I Déwa, panjaké nénten purun, Ratu. Paman, inggih. Né sing ulian Paman masih ané ngabih linggih gelah dini di puri, Paman. Waduh. Nika gumanti swadarman titiang dados pangabih linggih Palungguh. Paman, nggih. Ané sanget ngaé ledang kayun gelahé buka jani. Sing ulian putran gelahé buka ajak dadua. I Cening Ratna Banyu kéto masih I Cening Windu. Suba lantas pada-pada kelih nyak adung masemeton. Mbokné sayang kapining adin, kéto masih adin bakti kapining mbok. Waduh, nika gumanti pangaptin Sang Guru Rupang. Lho, titiang. Kadi titiang ring jaba. Sida nyingak pangan. Sida adung. Ya manyama lian keneh titiang kéto, Ratu Agung. Daging nyawa tujuan. Dados nadak sara matios kata wedagan Palungguh Cokor. Tapi minab wénten ring susut ring pikayun Palungguh Cokor. Daya maos. Paman. Mirib Paman nu inget. Duk duang dasa tiban ané suba liwat. Disubané purin gelah dini katibén bencana. Rakan gelahé Beli Agung séda sangkaning sungkan mahan. Kéto masih rabin gelahé Adi. Séda sangkaning katibén karuan. Ané sanget ngaé sungsut kayun gelah jani, Paman. Sing ja ada lén ipén gelahé Mbok Agung. Kéto masih I Cening Tulus. Ring dija kadén jani Paman, apa kéto urip? Waduh. Lawa-lawa nu ngayu. Lila-lila yang kayu. Dumadak-dumadak suéca Ida Sang Parama Kawi. Ida yang akan nyeneng kantos mangkin. Indayang, lila-lila yang kayu. Mugi-mugi nika atur Pamané. Raji. Paman. Ganteng aji kéto. Ganteng. Rambutné ikal-ikal, kliwir-kliwir, bedik-bedik to. Aduh. Nawang, nawang titiang Dwagung. Man? Nipa cihnan, wibawan Ida Anaké Lingsir. Né nyak ya sih kéné. Sapunapi? Jani di nu tis ragané kan nu dagdag né. Di pucuk peluh to, Bu. Bisa cara kambing curak, bisa. Ah. Ketapak, ketepek, ketapak, ketepek. Ida nak kéto aji. Sing nyak cara adin né, Déwa. Adin yang nak anteng mula seneng, padané to. Matirta yatra, mapura-pura sad kahyangan. Saja. Aji kadang boleh magemit di Gua Lawang, é. Oh, aman kadang. Lu, ja cening ingat. Di Gua Lawang, magemit kéto. Sing mah, Paman. Tapi né. Né ciriné to. Lelawan lengkap di cangkem. Ah. Dados, dados, adik sapunika. Nah, mula joh melén ngajak adin. Ada, sa? Yén adin I Déwa lén. Lén. Cingak naé. Alep. Bening. Jegég. Celing. Né ja aji maduasa. Wih, maduasa? Bang maan purnama nemu Kajang Kliwon. Wih. Nemu Kanjeng Rentep. Kéné dados né. Alep. Iya. Ibun I Déwa sané tuun. Yén I Déwa lén. Napi gaya aji tiang? Yén I Déwa, yén inget-inget ngaji, yén dibet-bet apa ijo? Bener, kéné. Mara mapayas, makapeng-kapeng, orang ngetala misi selepan. I Déwa, uling potongan I Déwa né. Nggih. Aji santun. Kéwala sayang aji. Ajak I Déwa, buka ajak dadua. Sing taén. Né lebih kan, adin I Déwa lebih patuh. Bener, Aji. Nak nyuh ijang wastané kan wénten. Wénten lantang, wénten buntor, wénten plekosan, kan. Matur sisip titiang. Napi wénten rahar? Bos. Sané mangkin sampun wénten Ida Hyang Anak ring ajeng Paduka Cokor Déwa. Napi dados unteng bebaos nika? Tiang Ratu. Nih. Lagi shopping. Ah, I Déwa kadén masesai shopping. Man kija. Jani kéné. I Déwa kadén suba nawang ajak dadua. Nggih. Aji ngelah ditu, tegalan linggah ditu di Telaga Memeng. Nggih. Mapan jani rerainan tumpek entuh, tumpek pangatang sing kéto. Nggih. Kemunya I Déwa jani. Upakarin sarwa taru aji ditu. Makejang taru madan to. Gumanti wantah swadarman titiang pinaka putran aji. Jagi ngupahayu sahanan intik-intikan sané kadrupé rika ring Telaga Memeng aji. Panyeroan, bantené kén, Om Raja. Kén bantené. Mbok misi kéné apa adané sasap, itu kéto. Sasap sampun, toya pangentasan sampun. Ah! Jang, dong oleh toya pangentas, Mas Bedak nih. Sing, panglukatan. Sampun, tetabuh sampun. Oh, Aji, yén sapunika kémaon duaning doh punika tegalané. Lunga nyén sarengin titiang malih bos mrika, Ji. Titiang istri-istri niki sareng bapak. Ngejak manah titiang, Aji. I Déwa majalan malu bénjep aji kemetuk majalan I Déwa. Paman, lah, titiang arep. Tegalané malu. Nah, terus, terus, ini, Paman. Jemak bantené, jemak banten. Adi. Titiang pamit, Aji. Jalan I Déwa. Mapan bukan gelah istri-istri buka ajak dadua. Masih ini bencana di Masjid Agung jalan, Tut. Berjalan. Terus, terus, jalan.